Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 2 te leh 4 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Ngaˬ hui awˬ na miˬ tcuhˉ aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, aˉ suh nyi htaˇ kaꞈ tanˬ leh hpehˇ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ hpehˇ ve saˍ laꞈ teˇ moˍ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ vaˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ, bon maˇ lawˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'oˆ ve htaꞈ laꞈ maꞈ maˇ bvuhꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haw tiˍ a ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Laꞈ maꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ k'o, maˇ maw maw k'o gu baˬ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve. Gu baˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te gu baˬ tuˬ naˍ riˉ k'o maˇ shiˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shu maˇ ciˍ yaꞈ, shu maˇ fawˉ mehˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ha lehˬ k'a chehˇ a cawˬ sha te chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve awˬ meh aꞈ pa taw shu ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ, fawˉ mehˍ laˇ tuˬ yoˬ, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ tuˬ yoˬ, g'aˇ tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ maˬ chi a, teh taˍ ve awˬ liˇ, teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ pa taw, chi ve maˇ g'a te mehˍ, chi hk'e ceh g'a te ve mehˍ, Sunday school maˇ g'a mehˍ, teˇ ceuˬ iˉ k'awꞈ hawˉ ve teˇ g'aˇ maˇ g'a maˍ mehˍ. Awˬ hk'oˆ ve ceh nawˬ hk'aˇ nawˬ bon g'a lawˬ ve mehˍ, hpu chi hk'e maˇ g'a te shaw mehˍ, shu awˬ bon yaˇ hpehꞈ tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'e maˇ g'a te mehˍ k'oˆ leh, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, teꞈ chiˉ maˇ te te leh chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi a, hk'aˬ ma tawˍ hk'aˬ ma tsuhˇ a kaꞈ, tawˍ maˇ g'a tsuhˇ maˇ g'a uiˍ la chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo tawˍ ve tsuhˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, nyiˇ la baˇ la ve, fawˉ mehˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui teꞈ gaˇ hk'e teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teꞈ tcuh laˇ ve hk'e g'a teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ca liˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ ve sho hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo mehˉ nuˇ leh hta tu ka taˍ ve yoˬ. Yawˬ k'oˍ g'awˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo keu laˇ ve yawˬ k'oˍ te g'awˬ laˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh hta tu te dawˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shaˍ awˬ peˇ leˆ awˬ peˇ leˆ te pawˆ tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ca liˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw ve sho k'oˆ ve chi, aˉ htaw laˇ, loꞈ peˍ laˇ, ciˇ ce laˇ, ciˇ k'oˆ laˇ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hk'a leh hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi hk'e te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, muꞈ hk'u te paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve jeꞈ nehˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ te gaˇ k'o te, nawˬ hta gaˇ k'o hta, nawˬ dawˆ gaˇ k'o dawˆ, nawˬ teꞈ gaˇ k'o teꞈ, nawˬ shoˆ gaˇ k'o shoˆ, nawˬ aˬ miˍ chiˆ gaˇ k'o chiˆ, nawˬ a loˍ cawˇ ve muꞈ hk'u yehˇ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh chehˇ a ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ law. Hpu ta teˇ nyiˉ shaw laˇ ve pa taw kaꞈ taˇ dawˇ haˍ taˇ hpehꞈ bawˬ. Tanˇ ve luˬ ve pa taw ngaˬ hui sheˍ ve hk'e le uiˍ la mvuh la tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a te ve, g'a k'ai ve, g'a hkeuꞈ ve, g'a heuˬ ve, taˇ hpehꞈ bawˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ suh kuˉ maˇ heˆ, awˬ teꞈ hpehꞈ ve pa taw, g'a uiˍ la ve, g'a mvuh la ve, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi ve lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ piˇ taˍ ve, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Choˬ kaˬ lo beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na ve k'o, lawˇ-a nyi ve, စမ်းသပ်ခြင်း စစ်ဆေးခြင်း, caˇ nyi ve lawˇ-a nyi ve k'oˆ ve le, awˬ haiˬ te tuˬ awˬ pon beˬ ve maˇ heˆ. Saˍsonˍ htaꞈ Deˍliˇlaˆ awˬ paˇ lo chehˇ leh ya leh beˬ ve chi teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve beˬ ve teˇ ceuˬ chaw, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ chaw, nawˬ yonˍ ve hk'aˬ ma heh ve le, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ laˇ maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ nyi ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ ma uiˍ la heh la-oˬ ve k'oˆ ve chi maˇ shiˍ g'a. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve chaw htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 22, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 22 leh ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ka naˉ 21 te nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ suh htaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ taˉ sheˍ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve le chi. Chi hk'e te piˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ law nyi tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ chiˇ aꞈ piˇ taˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ haˉ maˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ. Ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 leh ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˍ maˇ bawˆ jaw sheˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo teh taˍ sheˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ veu leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ bawˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ k'ai kaꞈ, maˇ bawˆ bawˆ-e teh-a ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Cawˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ na ve laˇ maˇ na ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Cawˬ law lawˇ nyi ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha yehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ leh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Luˬ k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ-e ve ceh tiˉ mehˆ shiˍ teˇ pawˆ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ lawˬ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ lawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hkuiˉ baˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hkuiˉ baˬ chehˇ-oˬ. Lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, biˇ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mvuh kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-a te k'o, yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu lawˇ nyi ve, lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ g'a k'o, yawˇ piˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ ve, maˇ g'a k'o maˇ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw awˇ ngaˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ-a le. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ Aˍbraˍhanˍ, yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tuˬ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ co chi ce ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ yawˇ yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi piˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, coˇ Mawˇriꞈ hk'awꞈ hk'oˆ taˆ-e leh, nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ chi yuˬ leh ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ lehˬ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ leh Mawˇriꞈ hk'awꞈ hk'oˆ lo taˆ-e leh, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ pawehˇ te ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ. Iˉcaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ veu leh tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ hpeh tsuhˇ leh aˉ hteꞈ yuˬ leh htaꞈ pehˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ yuˬ leh na yuˬ ve pa taw suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ teꞈ la taˍ ve Iˉcaˆ chi teˇ g'aˇ chaw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˍ paw a ciˉ k'awꞈ shuˍ shaˍ-e naˍ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ pawehˇ te ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ kaꞈ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉcaˆ maˇ suhˍ leh k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve, lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ geh paw la ve ngaˬ ve yaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ve yaˇ awˬ tehˬ awˬ na Iˉcaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ awˬ pon lawˇ nyi ve g'a hkanˍ ve k'oˆ chi sha ve laˇ, maˇ ca sha ve kanˉ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve 25 hk'awꞈ hk'a lehˬ g'a law ve, yaˇ paˍ Iˉcaˆ g'a tuˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ g'a ve yaˇ paˍ chi, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi, chi ve maˇ cawˬ aˉ leh, tuˉ tanˇ pawehˬ te leh juˆ pawehˬ te ve hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve chi maˇ biˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ htaꞈ pehˍ tuˬ te ve pa taw, yawˇ biˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, maˇ sha ve kanˉ yoˬ. Nyi ma hk'aw hk'aˬ ma kuˬ hk'anˇ chehˇ tuˬ le. Heˍ baˬ taˍ ve awˬ hk'aw ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te beˬ tuˬ le. Yawˇ maˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh te ve pa taw, yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a chehˇ taˍ ve, sha ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ nyi ve chi htaꞈ pa taw Aˍbraˍhanˍ lehˬ leuˉ leh k'awꞈ biˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve awˬ hawehˬ Yaˍkoˆ hpehꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˬ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh g'a tuˬ awˬ pon teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ yawˇ g'a behˇ daꞈ ve, yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw behˇ leh maˇ g'a, maˇ g'a pa taw nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o ngaˬ maˇ hpehˇ laˇ k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve pfuhˍ tcuhˉ htaꞈ chuˬ hpehˇ piˇ leh pfuhˍ tcuhˉ jiˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ teh shaˍ maˇ caˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ a hk'e le hk'a sheh sheh g'a ve maˇ heˆ. Mvuhˇ hk'a hteˇ maˇ hpehˇ k'ehˆ ve hk'aw lo hk'a lehˬ g'a zuhˆ behˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, pfuhˍ teˇ paˉ kaꞈ pfuhˍ tcuhˉ k'eˬ e tuˬ, pfuhˍ tcuhˉ k'ehˆ e tuˬ, k'ehˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, Yaˍkoˆ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw yawˇ teˇ co e ma pfuhˍ beˆ pfuhˍ beˆ te leh yaꞈ k'aw g'a cuˇ to taˍ ve, chi ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw cawˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˉ hpehꞈ Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yoˇsehꞈ htaꞈ caˇ nyi piˇ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ ve, awˬ pa haꞈ jaˇ ve g'a hkanˍ leh daꞈ jaˇ veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi bawˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ hawˇ caˇ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ shu yehˬ lo awˬ ceˬ g'a te ve, peuˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ heˆ hk'aiˉ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve, peuˬ k'o htawnˍ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ ve yoˬ. Sha ve kanˉ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ 17 hk'awꞈ htaˇ tanˬ leh a shaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ k'o, 12 shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o chi yawˇ awˬ pon sha ve kanˉ maˇ heˆ chi teˇ hpaˍ. Chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh yawˇ hk'a lehˬ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon keunˍ-aw laˇ maˇ keunˍ laˇ k'oˆ ve chi, caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi, sha sha ve kanˉ maˇ heˆ. Hkanˍ yuˬ-a k'o, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ nu awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te taˍ ve Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ ba hoꞈ-a ve, hoꞈ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve maˇ ba tawˆ la, a htoꞈ ma pa taw le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha jawˇmawˇ tawˇ piˇ ve 30 nyi awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ peuˬ k'o awˬ kawꞈ nawˬ ve G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ca tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Baˬ keu piˇ pawehˇ te ve maˇ heˆ. Laˇ caˬ shiˉ oˇ paˉ teˇ hkawˇ haw leh chaw paˉ teˇ hkawˇ Daˍyeˍlaˆ baˬ keu ve kaꞈ maˇ heˆ. Daˍyeˍlaˆ hk'aiˉ ve chaw a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ la laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ chaˇ lo kaꞈ maˇ gaˬ taˇ mvuhˇ hpe lo ceh haꞈ geuꞈ caˇ peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve. Chi hk'e ceh ceh meuꞈ jehˇ meuꞈ ku kaˆ ku te chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ baˬ keu pawehˇ te ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh yonˍ leh hk'a leh g'aˇ va chehˇ ve pa taw, Laˇ caˬ shiˉ maˇ cheˇ. Jawˇmawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o Daˍyeˍlaˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ teˇ g'aˇ maˇ te. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo ba tawˆ la g'a ve, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ ca nga ve maˇ heˆ. Aˬ moˍ teˇ hkui k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ awˬ hk'aw lo ba tawˆ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ bvuhˇ hk'aw baˬ keu a mehˍ, baˬ keu pawehˇ te laˇ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ ve yoˬ. Baˬ keu paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ miˍ monˉ leh suh taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui g'a tuˬ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, piˇ pawehˇ te ve maˇ heˆ, ca te guiˇ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve miˬ tcuhˉ lo hpehꞈ ve, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve chi kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ tiꞈ a ve, hpehˇ haw a ve, maˇ hpehˇ a ve k'oˆ ve chi, te guiˇ a ve maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ ca hkanˍ guiˇ a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ lawˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ ngaˬ hui lawˇ nyi ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve le. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˇ nyi ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ chehˇ-oˆ, nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nyi a ve, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, haˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ a poˍ k'ai la k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve cawˬ taˍ ve. Yaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ ve chi ha lehˬ chehˇ tuˬ, nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ, chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 12 ka naˆ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ g'aˇ nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ lo gaˬ la leh, nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, aˬ htoꞈ ma g'aˇ i chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ action maˇ cawˬ laˇ, teꞈ chiˉ risk maˇ cawˬ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ te leh teꞈ chiˉ maˇ g'a hkanˍ leh, taꞈ iˉ chehˇ a ve k'o lehˬ, ngaˬ hui geh lo teꞈ chiˉ awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve, teˇ maˬ maˬ htaꞈ te chehˇ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve, hkeuꞈ chehˇ ve, heuˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo maˇ heˆ k'o awˬ bon teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, teꞈ chiˉ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, yehˬ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ maˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maꞈ hpa shiˍ hk'a shuˍ ciˇ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a gaˬ puiˉ law k'o kaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ. Shawˆ hkoˇ a leh awˬ g'uiˬ nyiˉ a leh, aˉ lehꞈ mehˍ keu a leh awˬ g'uiˬ te dawˬ aꞈ, nawˬ g'aˇ yehˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ vaˇ cehˬ teˇ tcuhˉ piˇ laˇ k'o, ngaˬ vaˇ teˇ tcuhˉ chi htoꞈ ma te-o taˇ dawˇ chehˇ. Vaˇ chi htaꞈ jeˆ hkoˇ leh aˉ cuˬ ka te gaˇ k'o te, teˇ ceuˬ ceuˬ hko k'o gaˇ k'o k'o, yehˇ hk'eun teˇ maˬ maˬ te gaˇ k'o te, caˉ beh te gaˇ k'o te, tawˉ ne te gaˇ k'o te, teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ geh lo daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Pawˇ laˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, maˇ chehˇ sha puiˉ ve, chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ puiˉ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o mehˆ shiˍ aꞈ maˇ mawˬ, naˍ paw kaꞈ maˇ k'ai leh g'a tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh tiꞈ shiˉ k'oꞈ hteˆ ceuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, tawˇ teˇ maˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, apple shiˍ, paˇ tiˇ shiˍ, iˉ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi paˇ tiˇ shiˍ chi aꞈ ceuˬ jaˇ ve. Chi pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ geuꞈ geuꞈ ehˍ te teh laˇ ve iˉ shiˍ lehˬ, maˇ mehˍ leh maˇ caˇ gaˇ ve pa taw, maˇ g'a geuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a geuꞈ hkanˍ laˇ yoˬ law k'o, geuꞈ a laˇ ve oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ pon naˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ceuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ gaˇ ve, teˇ peuˬ teˇ meh nyiˇ peuˬ teˇ meh teˇ hkuˇ hkuˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ geuꞈ caˇ laˇ k'o, ha lehˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ leuˉ leh haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a hpehꞈ g'a bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, g'aˇ nuˇ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh geuꞈ laˇ ve, maˇ maˇ geuꞈ laˇ, G'uiˬsha maˇ maˇ geuꞈ, G'uiˬsha maˇ maˇ geuꞈ laˇ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ jaˇ ve, awˬ shiˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, paw la kuiˉ la taˍ leh a shu kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ law, g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ kuiˬ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la tuˬ te laˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh mawˬ jaw leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ jaw ve maˇ heˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ lonˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ k'o yawˇ iˉ kaˆ ca taˆ ve, oˇ iˉ kaˆ nawˉ poꞈ hk'aw iˉ kaˆ taˆ leh aˉ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ yehˬ k'a loˍ ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'a te taˆ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve iˉ kaˆ puˇ k'oˍ teˇ maˬ chi pawˍ a ve ceˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'oˆ kuiˬ lo hk'a biˇ hk'o ve laˇ leh taˆ e chiˇ laˇ kaꞈ aˉ hk'aw gaˬ k'o, teˇ taweh tiˉ cawˬ a ve, teˇ puˇ k'o hk'a biˇ aˉ hk'aw gaˬ la ve ceˇ. Chi pa taw leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh iˉ kaˆ puˇ k'oˍ chi nyiˇ maˬ tawˇ yaw daꞈ ve ceˇ. Iˉ kaˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ sheˆ ve iˉ kaˆ puˇ k'oˍ chi awˬ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Hk'a biˇ hk'o laˇ aˉ hk'aw gaˬ k'o teˇ taweh tiˉ cawˬ ve, nawˬ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ k'o hk'a biˇ hk'o laˇ k'o hk'a biˇ aˉ hk'aw lo gaˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hpaˇ nyi oˇ ve puˇ k'oˍ teˇ maˬ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yoˬ, ngaˬ pawˍ a ve pa taw hk'aˬ hk'e te ca biˇ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ iˉ kaˆ ca taˆ e te ve na, iˉ kaˆ taˆ ve oˇ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ngaˬ iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'o gaˇ kaꞈ ngaˬ pawˍ a leh, iˉ kaˆ maˇ hk'a biˇ maˇ hk'o g'a ve pa taw ngaˬ taˇ yehˇ laˇ loˬ, ngaˬ taˆ leh iˉ kaˆ taˇ hk'o laˇ loˬ k'oˆ ve lawˬ hkawˇ ve, maˇ heˆ. Nawˬ yoˬ leuˉ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ awˬ bon cawˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ leh, puˇ k'oˍ chi k'awꞈ taˆ k'ai iˉ kaˆ hk'o ve, iˉ kaˆ hk'o leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ iˉ kaˆ puˇ k'oˍ pawˍ a ve sheˆ a ve teˇ paˉ lo nawˬ nyi a nyi, nawˬ nyi a nyi aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Sheˆ a ve teˇ paˉ lo k'awꞈ la ve hk'a peu-eˬ chaw suhˉ ve tiˉ tiˍ a ve, suhˉ ve tiˍ a ve nawˉ ehˍ ba ehˍ. Maˇ sheˆ a ve teˇ paˉ puˇ k'oˍ chi go hkehˇ te k'awꞈ la ve, nawˬ pawˍ a ve shiˍ leh nawˬ sheˆ a ve iˉ kaˆ chi a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ doˇ hpfuhˇ a leh suhˉ ve tiˍ a ve nawˬ ve sheˆ a ve iˉ kaˆ chi awˬ yawˇ hui a pfuhˍ piˇ chehˇ ve hpehꞈ pa taw nyi teˇ pawˆ lehˬ suhˉ ve venˇ laˇ-oˬ. Suhˉ ve chi ve chehˇ leh nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ca piˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ g'a ha lehˬ jaˇ tuˬ ve, nawˬ leuˉ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, iˉ kaˆ taˆ paˍ chi puˇ k'oˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpawˇ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ cawˬ, caˇ nyi lawˇ nyi ve ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a hkanˍ kaꞈ g'a hkanˍ, ngaˬ hui luˬ e tuˬ awˬ pon yaweh tuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ heˆ. Oˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaꞈ te leh awˬ bon maˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui aˉ vaˬ miˬ tcuhˉ lo hpeh taˍ leh gu baˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, bon lawˬ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ k'awꞈ ba tawˆ la tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi maˇ keunˍ, Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ nawˬ g'a lawˇ nyi ve yoˬ. Lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha geh ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ na miˬ tcuh vaˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ, bon maˇ lawˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ-oˬ tehꞈ maˇ hkanˍ yuˬ, laꞈ maꞈ maˇ bvuhꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui saiˉ maˇ htoˆ k'o gu baˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ho laˇ htaˇ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, a shaꞈ tanˇ ve, a shaꞈ shonˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi miˬ tcuhˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ, yawˇ hui geh nawˬ chehˇ laˇ sheˍ, yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui hk'a dehꞈ yonˍ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. Yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tcuh tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ-oˆ, yehˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.